Viewer jouse nabonchauvin kahin lemsoh kei kit uvin, tuni video a hi Chinkholam Thanglinsei thilha vop teni in, abuh thipa Robert toh kithotoh chan a, ipu pau PS hi asuh ngol deh dan u imu diu ahi. Ipu pau PS chu thilha pu in lengin atungin, naheina hu atan kahsea koiman hiche leng katunna hi koiman nalahpeh theilou ding. David bang, Saul banga nangma hi katunna hi ti hon ajat jat in aseijin ahi. Hichu ipu pau PS in jong kinem tah le thanom tah le chonset kisih liu bang khun, hiche abuh thipa kengbul a chun dilsu in, ti kithing liu chun ana kon jengin, Pathen phattheibohna tahtah dan in hiche chu ana kisan tan. Akhohna tah chu thilha pu in ahinkho joh hi kichepna aman dan pa hi, tuna hi ipu pau PS in kichen tah a amudoh ding ideisah uvin, viewer jousen jong phatecha imudoh diu va tunia hi iseidoh nom u ahi. Thilha ahin, joupa ahin, tolthatpa ahin, chuteng tah le eitia kona jou sei jing pa ahi ti chu Pathen thun kichen tah a Diabol hina chu eihil u ahi. Hiche leitol chu thina mun Sheol leitol ahi dan chu kichen tah in isei jing tauvin, aumchan, akhanchan, athusei, alasah jouseu le akamsoh uva kona lhagao nun le khan hung potdoh jouse le thu le la ho hi Pathen thu douna le Pathen thu kalna ngan ahi dan chu kichen tah in akimu a, hiche leitol a ajon lele pau hi kichen tah a thilha buh thi hi dan pa chu kichen tah in kihe ahin, hiche abuh thi khat a kisei pa chu ipu pau PS chu phatthei aboh dan a abol a. Ahile phatthei aboh ding hi tamtam mitin in leng jouse katunna hitai, sangpen a katunna hitai ti ho jat jat asei jou nunga ipi hung soh ding tam iti laitah chun, jan hi dungin press release hung kiso tan, mi jousen ipi thilsoh ham ti chu imu soh kei tauvin. Hiche chungchang thu chu neokhat nei houlim hitiuve ve o. Phat chomcha bou kahin lah ding ahi. Bible chang hin sim masang e, maban ichal masang uvin. Jeremiah 23, chang 21 isim teng ahile, Pathen thun hitin eihil uve. Ken la themgao ho kasol khapon, amaho la alhei lhei jeng uve. Ajah uva la keiman thu kasei khapon, ahinla amahon agao gao jeng uve ati. 25 na isim kit ding ahile, keima mina ajouva gao thu seijeh a themgao hon, keiman mang kanei e, keiman mang kanei e, tia asei u chu keiman kajadoh tai. Alungthim uva jou lhepna gao thu jeng sei a, ajou jou a gao jenga themgao ho lungthim sunga chu itih chanpi thu jou um ding ham? Pathen a kon ahilou jeh chun, hiche themgao ho chu prosper ti chu alolhing pon, achesot pon, chomkhat joule amangthah ji tan ahi. Jan hin jong themgao lhem phabep khat ho thung chungchang thu kasei in, David Koresh ho loi, Marshall Applewhite ho loi, Joseph Smith ho loi, Jim Jones kiti ho loi thu isei uvin, ahi tahtah dan tobang kilang jongleu, tuhin akhonung ihet phah louvin, ache abu geina mangin ahi. Hiche tobanga chu leitol a thilha kihouna jong hi, tua hi akulpi kilenga, amaho dinga dindetna umlou ahi. Adih dia hiche laiya buh thipa jong hi kichol nom ahitai ti thu chu akija in, hiche chungchang thu jong hi ini sei kit diu ahi. Ahinla tunia hiche pen hi, hiche lai video ipu pau PS asuh ngol lhon dan hi ana ve masa hitiuvin, ipi seidoh thei um ham ana ve hitiuvin. Thilhan kichen tah a alhep a, Pathen a kon ahilou jeh ahi, ipu pau PS jong akinep louna bang tah le amanga jong amat phah lou beh dinga thil hung lhung pa hi tunia amudoh ding ideisah uvin. Chule mipi hon jong thilha suh ngol ho natoh ga hi, in jong ijop tengle hitobanga eichunga jong thil lhung thei ahi ti jong kichen tah a ihet diu ahi. Chule Chinkholam le Thanglinsei jong hi tua hi policy jat jat akhet lhon a, hiche thilha kulpi a hi aum chengse hi ipi ti lhim ngol ding ham, ipi ti suh ngol be ding ham ti hi ama teni tup le doipi pen chu ahi jeng tan. Masanga pulpit chung lah a ahung ngol eu eu ho banga ngol eu eu ding ti le la, alung in gel jongle ajumna in, ima jouse bol tahtah thei talouvin alha tan. Ahinla eiho hin tunia hi ibol diu dou, ibol jing pen u chu Pathen jal a imachal jing uvin, iche jom jing diu ahi. Angol ho ngol cheh cheh uvin tin, ahinla Pathen thu hethei hon Pathen thu hetbena inei cheh cheh jing diu ahi. Hiche video hi neive hitiuve, hiche lai muna thu kisei hi nuichat um am hi o. Ajeh chu, ven, hiche nam mite hin ama deilhen dinga leng le akitungdoh ding gu jongle keiman khatcha kaphal pon. Nangma nahaihu sempa keiman kakilah kit tah a, nangma hiche leng hina nachunga sathao kanu chu beilou ding ahi. Namu a, thu kisei chu najah soh kei uva. Hiche mite in, amaho lung dia leng kilhen ho chu, koimacha hithei lou ding, keiman kaphal lou ding, ahivang kei vang chu nang chu nahei nahu kichai tah a sia dinga keiman nang chu lenga katun ding, sathao kanu nahi, ati. Ahile ipi hung soh a, ajou tengle nei vet diu ahi. O, ahei nahu chai chan gei dinga chu lenga tun, ipi lenga tun? Leitol kah Chinkholam kelkot maiya khu lenga tun nan ham? Atunna pen chu Kukite lengpa ding atin. Kukite lengpa ahina a position thupi pen chu KNO president chu ahi. Ahinla kasopite ho, thil hi U-turn a hung che chu. Na, opposite a thil hung chu. Chule hiche thil apu hin, jan hi dunga thil soh jong chu apum het pha lou hel ding. Chule sei jong ana sei kha nai sai lou. Nang chu hitabanga na um ding, nang chu hitabanga nahung hi ding, ti ho chu hiche thil apun jong het jong het pha lou ding. Future het lou dan chu. Hiti chu ahi. Hia chu, ipu pau pe jong kitahsan nai sai lou ding. Akitahsan nai le hitabanga jum athoh masanga chu, ama joh in lekha so masana kei kahei ding ahitai ti ho ana kisei thei. Hichu mi tamtah in jong hai tahen in tiu ahi. Video masan jong kana sei jep tan, kumbul langa video kana semna khat na. Ipu pau PS kilhep ngolna hi asang behseh tan, ken jong hepa, ngajing tan, ngajing tan tia. Ngapi ham, ngol hui tah toh bang jongle kana sei khat um chu. Ja jong aja tei ding katahsan. Ahinla ama jong chun, akilhep nau hi avet ding ahile. Kilhepna hi jongle Pathen het tahtah dan a um jeh a chu, reaction jong ana um lou hintin. Hichu kei jong Pathen in eiumpina khat hintin. Ahile tunia jong hi, hiche chungchang thu jong hi ivet kit ding u. Ipu pau PS akisuh ngol be na hi, aman ana mu be teitei kit hen lang. Aphat chan Pathen hin bel hen ti chu kataona ahi. Chulai chu vetang, nahei nahu kichai kahse tia ahivanga, thilsoh chu imu chu na. Ajou le kana simdoh ding. Ajeh chu, vaihom dinga chun ama kisong hih hen. Ajeh chu, leng dinmun ding dinga chun ama hina adalhah angaije. Keima abel angaije. Tunin ven, nangma hin keima, nang Keiman leng dinga katun chu ama hina adalhah angai e. Ajeh chu keima eibel ngai e ati chu. Abul langa sei hoi nui ja amam thei o. Ajeh chu video sao val dia chu kahai khat ngap pon. Chulai main point kalah chu kahin la hin. Leng dinga katun chun ama hina adalhah angai e ti chu. Na, ipu pau PS hi zero su ding ti chu. Amasapen a chu kamipa ati chu. Abana lenga katun nahi atia. Tua hi president ahina a kon, lamkai ahina a kon a lahdoh ding. Ama hi. Masanga min, ama chihna hita hen lang angolna hita jongle. Sile phale nampi khat a dinga jatum pen khat na, fathers tabang khat a inei u chu ahi. Ahile tua chu, hiche thilha pu kilhepsahna jal a chu, dignity neilou beh a kibol dan tabanga anoiya hon nathu kila talou ding tia lekha ahin solhah uva, ahina pumpi chu ahin pailhah piu chu. Ahile chulai muna chu ivet kit ding ahile, thilha pu chun, ama hi, Pu PS hi apui dan hi veleu chun, nam pumpi chunga kichempa dan a igelgel pau chu. Na, Chinkholam in kichen tah a nam pumpi phatthei boh ding le nam pumpi tundoh dinga Pathen hung hi tia alhep lhep pau chu ivet na hile, ipu pau PS hi ivet na hile, adinmun a kona kailhah teitei ding, imacha lou so teitei ding ti kichen tah a policy hi dan pa chu hung kimudoh hi chu tua hi. Ga ngai kit hite ve. Ama hi keiman kana lhen le kana tundoh hilou le chun tuni nikho a napa hingjing hatchungnung na Pathen keima aw hi najah lou hel ding ahi. Keiman katun, le kalhen nahi jeh in, keima o chu najan, tunin hiche phattheina hi nangma le nason le nachilhah le hiche nanam mite chunga, navaihopna chunga hi, navaihopna mi chunga hi, keiman hiche phattheina chu kalonsah ding ahi. Hiche jeh chun keima. Akhut ahin sang e. Da vang um lheh chu. Hita hi. Hiche jeh chun keiman nachunga kakitemin, hiche chu nangma nadamsung le haihu kapeh hi kalah tokah sen, nalenggam keh pontin, nalenggam katun sanga nalenggam kasuhpung ding ahi. Hiche jeh chun nang. Hiche hi Pu PS Ahoulenpi pet 31/1/2026 January lha chu ahi tan na. Kasuhpung peh ding gamtin asei. Hiche hi 2010, 11 a Songpi gam a themgao lhem tin ana lhepna tobang chat chu hiche. Abona replay tobang chu. Ahivang Pu Pau PS in akipum hetdoh mong mong lou chu. Gam tundohna ding a Pathen in ajat jat a ahin pui dan a, a history sim leu chun Pu PS hi na. Um soh kei chu. Themgao lhem jouse ama lhem lha ne pang soh kei. Kilhem lha masapen a pang pang in. Hichun nampi atundoh lou beh le sopi teho. Tunia Pakai mina hangsan tah kasei. Hithei mong mong lou hi. Thilha kichepna themgao lhem ho ngan. Akilhep lhahsa, akilhep lhahsa jeng tua jong chu vetong o. Naheinu ho kichai tokah sea keima nalenggam kalah lou ding, kasuhpung peh ding ahi. Ipi ham aseina chu. Hoilai ham lenggam pung ding. Pu PS la, a insung pumpi a thusim ho ivet le la, hiche bang lenggam hin satdoh ding koima la kimu pon. Na, thil hithei mong mong lou chu. Hia chu hiche thilha hin kichepnopna nei chu. Tun gave leu chun. Naheinu ho kichai kah sea keiman kalah lou ding, atia. Na, keiman kalah lou ding, naheinu ho kichai tokah sea keiman nang napanmun kalah lhah lou ding, nalenggam kasuhpung ding ti ho gamtin a lhep le a. Ahile jan hi dunga thil hung soh chu ipi ta. Ahile tun jan hi dunga thil soh chu gave leu hen. To Pu PS Haokip. Sir, tuni nisim 31st July 2026 nikho, nidan 11:30 AM, Camp Salem muna KNA pumpi in kihoukhomna kanei in, KNA khantou machal na in, nadingin gelna jeh in hiche anoiya bangin thulhuhna kinei tai. Nangma Pu PS Haokip hi tuni nisim 31st nikho a pat in Kuki National Army President nahina, Supreme Commander nahina konin kapompi tapouve. Tunung tuma le KNA chungchang thu le nasah nahin nei thei talou ding ahitai. Na, 31st July 2006 a kipat Kuki National Army hi President form of Government a kivaipo talou a, Military Council a kivaipo ta ding ti chu thulhuhna hung mei tai. Na, agel phah lou lam beh a hitobang thilsoh hi chu. Thilha pu chun phatthei kaboh ding, katun ding ti ajat jat asei. Ahivang Pu Pau PS in amanga mat phah lou beh a jong thil hitobang hung lhung chu. GMFDI ho chu shock gam u chu abonchauva chu na. Ahile, aman jong ahin reply pe kit in. Keima PS Haokip, President Kuki National Organization in achesa nisim nikho a KNO or KNA in khantou machalna dinga thulhuh ahin nei u chu kapompi in, chutoh kilhon in tunia pat in thaneina lhingset atuma kivaihom ta diuvin kaphatsahpi tai. Kaphatsahpi u toh kilhon in tunia pat KNA kivaipohna sunga kakikum talou ding. Na, anoiya chu hi. Hitia chu thilsoh hi sopite ho. Agel lou lam lama thilsoh hi. Ahile, news channel lentah tah ho, PS Haokip remove as KNO chief kiti chu. Na, goes viral on social media hung kit ta chu. Hia chu hoitah kavet ahile, ipu pau PSC lungset jong umin, se le phe lamkai jatah khat a kinei a, tua anoiya hon na thu kila talou ding ti khat a order direct a sukhum jing chu ivet na hile, ipi ham molphona lentah khat ahin na. Hiche ipi jeh ham ka sopi teho. Abul abal phatecha ikhol ahile, ipu pau PSC Pathen ahou khel jeh, tahsanna hinkho lampi ajot khel jing jeh, thilha kilhepsah jing jeh ahi. Numoi le Parchi ti ho ana kilhep lhahsah hi, khang thusim a eiti lai jong kiheimil talou ding. Hicheng chu khangdoh talou a Kuki Independent Country kitungdoh ding tah ana kilhepsah laitah in kum 10 a gam katunpeh diu nahi tauve atia, kum 10 ahung kichai chai chet le, phaiya kona Kukite sese, uicha dal, mengcha dal a min eidal mang u. Tulthi kiluh jou lou dimset jing na. Tucheng a gal le tol in inam khankho dalha lou. Chu jou jou hitabang phat um laitah a chu, gal laitah hiche Chinkholam ana kilhep lhahsah kit a. Tua hi Chinkholam koma chu, nalengpau hi, keima na, kamipa hi, vangam a amin kimu thei pa ti toh na, vangam identity card ajat jat a lhep ngol dia achei cheina anoiya natong hoi. Tua patna, lamkai nahina, president nahina, nathu kila talou ding, nahung kikum talou ding. Na, ama kithum jong hilou, anoiya natong hon hitia asei jing chu ivet na hile, sopi teho. Insult. Hiche insult sohjomna lenpen ahin, ipu pau PSC in sohjomna ana la henlang la ti hih jongle, hichu ama hinkho ahitan. Ahinla, vannoi mit vet dinga chu hichu ahi. Hiche a chu social media, news channel lah jong viral leu ahi. Hichu koi ngoh diu tua hi. Ama teni sungol, Chinkholam Thanglinsei abuhthi Robert. Hichu holoi hi. Kichen tah a Diabol ahi mancha ipu pau PSC asuhngolsah ahi. Adam Moi atiu nalai chu ama jong hi. Thailand a kijen dinga che gu ahi tiu chu, ahivang Chinkholam in. Pathen in nang chunga hi, nakineosah thei ning le, Pathen in naumpi dinga ling akoi hi. Hijeh chun chulai mun a hin um inlang Pathen bel jon. Chulai mun na front line hi atipi kit chu. Ahile ipu pau PSC jong akisungol na nana chu, kilhim ngol deh kit na, hichea chu thi le thi dam le dam tia. Jan jong kijan tu lai ta um kit na. Achei cheina, tua a latest pen a nampi kipunkhomna ding tia ahung houlimna thusei chu vetang mo. Meichang inei lou jong chu Pathen natoh le, eiho dia Pathen gon hi ati dop beh le, sei di bei kei. Hitia chu eikilhem ngol deh hita chu. Tia chu anoiya natong hon an vet val hitin phante ti. Dan a chung kibol khai ding dan ahin. Pu vang kapuna tho e, kin jong. Lamkai khat. Na, ahinla, ipu pau PSC, Pathen thua kiveng talou hi a chu, hiti kha hi. Hia chu tunia hi, mihem kiti hi Pathen thua kivenna inei lou ding tah le, ei jong ginchat lou lam lam a hi, thilhan kichepna inei thei hi. Nam khat kiti hin, Pathen thu anungsun a, Pathen dan thupeh ho apalkeh a, themgao lhem thu, thilha thu ho hi, ahung lamvai teng tah le, Pathen in achung uva lhung ding gaosapna tamtah asimlhah ahi. Chule lamkai khat jong hi a, Pathen thu nahsah sanga, themgao lheng man kilhep lhahsah a, thilha thu a hung nung ho chu, achunga gaosapna lhung ding kichen tah Pathen aboncha asei soh kei hi. Hi chungchang thu hi Deuteronomy bung 28 na hin kichen tah in akimun ahi. Chang 15 na chu isim a ahile, nangin Pakai na Pathen thusei ogin nangai hih a, tunia keiman nang kathupeh, ama thupeh chengse le, achonna dan jouse hi boldoh thei dia nachih thei lou uva ahile, anoiya gaosap chengse hi nalhun nan ding, nachop hil soh ding ati ahi. Ahile itobang gaosapna ham abonchan hiche bung sunga hin adim soh kei in. Abon in kisim jou pontin, lailah khat le ni kaga sim doh nom chu chang 25 isim teng ahile, namelmate angsunga jong Pakaiyin nangma gal nalelsah ding. Namelmate sat dinga nang lampi khat seh seh a nakitol ding ahin, amaho masanga lampi sagi jena nahung jam cheh soh hel ding ahije. Chule leiset lenggam jouse henga nang hi timul kitho tho a noma nahidoh ding ahi, ati ahi. Ichunga thil lhung chu chu hiche la. Chang 28 chu isim kit teng le, Pakaiyin namit suchon tin, nangolsah ding, nalunggil asuhnoh phah den ding ahije. Mihem kiti chun Pathen thu anahsah lou a, ngolna lampi joh, thilha lampi joh chu akilhen teng tah le, Pakaiyin alung asuh ngolpeh a, amit asuh chotpeh ding ahi, ti chu kichen tah a Pathen thun eimusah u ahi. I Pathen u hi sopite ho, se le pha hetna dungjuiya mihem puipa ahi. Hia chu deilhen kiti hi apha se hi aboncha eihil soh keiu, gaosapna le phattheina kiti aboncha eihil soh keiu. Hichea chu nang deilhen ipi nasem am? Pathen in hiche nadeilhen sim chu respect abol ahi. Hiche chu hi Adam le Eve chunga jong exercise ana bol pen chu. Hiche apha ahin, hiche ahi, nahinna ding, hiche nathina ding ahi ti chu kichen tah a ana seipeh a, guideline apeh masat ahi. Hichea chu Adam le Eve in ipi kilhen am, thilha pu o joh chu akilhen a, nathi tahbeh lou ding ahi ti pa chu akilhen lhon a, thilha thua ana nung lhon ahi. Chuphat a chu gaosapna khonteh chonset thina chu vannoiya ana lhung ahi. Hiche tobanga chu tunia hi nang le kei in jong Pathen phattheina, gaosapna eihil uva. Ahivanga nang le kei in chulai muna ahung kijongpa, thilha ngui dehduhpa, abuhthipa thusei chu ikilhepsah uva. Hia chu gal lalna inei uva, gaosapna ichung uva chu a ngolna lhagao hi inam u abom ahi. Thilha pu chun ipi ti asei a, nanam pumpiu kachoisang, katundoh ding, kami Israel te sang kangailut joh nahiuvin, najit navei a nam hon jong navet uva ahile, nakiu cha, atiu kithing gam ding ati. Amen, hallelujah tiu. Ahile chu jou jou iluchung uva jun a ithah dan, e ithah dan u, tol thi dim jing, ikhu kihal, khu kihal ijah le eiho khu, athi long mi thi atile eiho mithi hikit na. Government in kichepna anei nam mi ho chu koi ham tile eiho nam hung hikit. Hiche ho tobang opposite, opposite reaction hi um peh ahi. Ahi chu thilha jouse pai jeh chu. Abol thei macham lou a, akam seh seh a sei mei mei hung lhep uva, hichu ikilhep lhahsah uva. Bible in ipi asei ham ti chu don talou hila, Bible achamkim poi, ahung tia. Bible sanga chamkim jo, keiman kahe nai, keiman ka-o tah kahung vil nahiuve, tia chu eikilhep lhah uva. Hichea chu ipu pau pi jong ngol dan a, hichea chu deilhenna akisem a. Pathen thu sanga hiche thilha thu a chu ana chon ahitan. Hia chu Pathen in asuh ngol cheh cha ngolna lhagao abop dan a. Hia chu laimun a asei banga chu Pakaiyin namit suchon tin, nangolsah ding, nalunggil asuhnoh phah den ding. Hia chu ipu pau pi jong chu ivet na hile ngol pau, ngol pau gam ta chu. Van gam a kamin kamu pil jep e ti ho tabang. Kuki pau chu eiho dinga vannoi leiset pau jong, van pau jong hui ding ati ho to. Na, SA kamu, imu diu ahitai ti ho pa date ana fix a. PP sua chu ana sei kha chu, ahivang a date asei khel e ti kit u chu. Clarification hung kit a. A Pathen pau kiphon ji tile amahon clarify abol teitei kit jiu chu. Hichan geiya chu thilha pun kichepna amang ham tabang. Ipi ham ahilou lou tabang ahi, ipu pau pi si ivet le chi jong chi kai talou liu ahi alhep doh hi chu. Igalkap louna jeh uva reason ana pe kit na, meichang inei lou chu Pathen plan ahi, ahin ti kit le. Mi jousen angol ha lim ha kihe thei talou, inuisat gam u ta chu. Nampi lamkai khat in thusei a, athusei ngai ngap jong kim talou. Ipi jeh in, achunga ngolna lhagao alhung e ti chu kichen tah a kimu e. Hichu la Saul lengpa chunga lhung. Saul chu Pathen lhagao in adalhah phat in, ngolna lhagao in ahung bop tai ti chu la. Hia chu thilha lhagao chun asungol jiji in, atao jongle Pathen ngaipi talou, themgao a kon hen lang, mang a kon hen jongle Pathen ahoupi tapoi ti chu la. Tua jong ipu pau pi si Pathen o ja talou chu. Hiche jeh a chu, hoilai a themgao khat um dem tia themgao mina hung kisei jouse adal lut jiji. Hoilai a gaothu kisei dem ti ho chu, avet jia gaothu agadal jiji. Hi ahi tua hi, ivet na hile. Ngolna lhagao in achung abop dan hi kichen tah a kimu. Hiche ipi jeh ham? Aman adeilhenna kisem jeh ahi. Aman choice akilhenna pa chu Pathen in a respect nga. Hia chu evil side lang pa, jouthu lang pa, thilha natoh lang pa kilhen tah jeh chu Pathen in kilhen tan, chen, freedom nahi atia, freedom chu respect abolpeh ahile. Hiche langa chu ahung phat a chu Diabol in kichen tah a peingol dia, athu thua koi ta chu. Tunia hi Jesu Christa nangailut na vanga hi, tunia huhdoh a nom thei nalai hin, hia chun ipu pau pi jong Christa ngailutna nahin kisan a, Pathen o navaigei kah a nahin bel ding katem nom in. Thilha o kiti hi, Diabol in tunia hi nasuhngolna hi in, nahin suhngolsahtu Chinkholam Thanglinsei chule abuhthipa. Hiche ho angsunga nakonna pa hi, nanga dinga vannoi pumpin nuisatna le ngolna bena nahin mu nai tan. Hichu nang dia gaosapna lhung pen chu hi. Tua sang jong nahung ngol cheh cheh kit ding. Pathen in deilhen isem u hi respect abol ahi. Hia chu setna kilhen ho jong asetna dungjuia Pathen in respect abolpeh ding. Ahivanga chu, chihna lhung ding ham, ngolna lhung ding ham, hichu eima deilhen kisemna ahi. Rom bung 1 chang 28 jong isim teng ahile, alung uva Pathen het ding amaho nomlou ahiuvin, hiche bangtah chu Pathen in jong amaho chu lungchatveina lama apehdoh ahitai ti chu. Ipi seina ham? Sappao chu isim a le madness, foolishness ti chu. Ngolna lama hi ipi ham Pathen in, ipi ham freedom apeh tai ti chu. Mihem khat kiti chu ngolna ding joh chu ikilhen teng tah le, Pathen freedom peh, chihna ding, chonphatna ding ikilhen teng le Pathen in freedom eipeh. Ahivanga chu, chonphatna le chonsetna teni ahi, ani ni ahi master khat khat chu, khat chu Jesu ahin, khat chu Diabol ahi. Tunia hoiche joh nakilhen ding ham? Inam pumpiu ngolna lhagao in abop tan, hichea kona eihuhdoh thei diu Christa, Pathen o, hiche Lhagao Theng, Pathen thu banga ichonna diu chu ahi. Hichu tunia ATM channel a kiphung jing ahi. Tunia kasopite ho, ipu pau PS le inam pumpiu kilhepna lah a hi, nang le kei neutral a um thei hipoi. Ibonchauva involve ahi, ajeh chu hiche spiritual war ahi. The great controversy kiti chu ahi. Tunia kei hiche lah kajao poi. Ipi jong chu nakam tampi ipi thu nasei sem tiu, aboncha jao soh kei. Na, koima neutral um theilou. Christa nahilou le Diabol a nahi jing. Diabol a nahilou le Christa nahi jing. Thutah nadinpi ngamlou le jou thua ding nahi jing. Koima neutral um theilou ding. Hiche ATM channel a kiphong jing ahin, Diabol in inam pumpiu bohsah a, noptah a lhatna pen a kona, sochatna ding le kihuhhingna ding lampi khat umsun chu Pathen thu banga idinna diu. Pathen thu banga ikibulphu chah diu. Bible idop sang diu. Thil natohna, hiche tilou a chu manna ding um theilou ding. Tunia ATM channel a Pathen thu a kile kit tai tiuve ti chu deisahna sangpen a ikikou nau ahi. Pathen bonchan phatthei boh hen lang, ilah uva ngolna lhagao khel a Pathen chihna, Lhagao Theng nunnem, Pathen thu a chihna giltah chu eihin umpi uva, nasatah a halna thah beh imu thei diu Pathen phatthei bohpeh tauhen ti chu nukhah pen a kasei nom ahi. Pathen phatthei bohpeh tauhen.